rietariane ne rietario mugakone ndito agwatanite ya tukawika tukarosirieta mumora MU ni mutindi rani morara Biyake yima omwanchi omuliriria buna oywete Virginia abatosemia ekero otete gochaka oboncherera bwabo kwariri erietali akubonire nabo kubwata erietali yawo nabo iberi omugako bose omwanchi obo mwarireta mwaribeka amo erinde mwarosia erietali oboncherera korinde Virginia ndi gwachagete oboncherera obwiga bwabo ena chageto mwaka 2010 ngai gwachagete ona chagirete busonga ange tadiga abono mbete biasara Emma nektari ari maga mochari nona nyara taka nyumba kasini nino na chagirete kero kendo mwanchi muri na tete kumanya umbonchereri kiwa chagete no bugwa magena gwa chagete ose nkwara kolete bonda keigo okamanya guchaka ubuiga ya nanya gukara biasara binde abye bina chagete ingi kiagerto kaimuki getambo kero kyo gochaka obonya bwa magena wakati nilimaliza college nilifanya survey nikaona Kisii town hakuna watu wenye wanauza mayai by then watu hawakuwa wakijua mayai vizuri alafu sasa kwa wakati tunaandika business hiyo ndio nilikuwa nimeweka kero kende ekero gwachagete obonchereri obwiga bwao gwachageta ino mugako gose gwetenenere tayobika mzee wangu ndiye alinianzishia the capital akaniwekea capital akachukua loan akaniwekea capital ndio nikaanza so tulianza pamoja biyake gima omwanchi omurigereria una oigwete Virginia agotosemia ekero otete gochaka oboncherera bwabo noganite chibesa korende asensema yaye nigo abwatente no mugakoye akaimuki getambo kero gyo kuimuki elon elinde agachakira oboncherera obwiga bwaye konde Virginia gwatatebire gwachakete chinsemo kiri chia hema ngikiagerete nakyo oboncherera bwari ngasi chinsemo echo egaki biasara byarengi buyego asenge nchokonyora abantu baramanya amangana ya magena so yarenge challenge ngo sana ariko kwetwe kambagena no chitrei 10 naweka mutu na tari naenda nairera choteri ne chinduka kuchimwembe kuchijogo kuba introduce rende bamanye amagena nabo yarenge gasengo omete Virginia twabiri tugukwanira amagena kero kino mwanchi muri na tete kumanya amagena yaye ngayo gocha kwa yarusi amagena ya engaki yuto akarusiri Nakuru abaikoye babegete chingo kaso engaki eyo Gusii ga mundu tayorege ne chingoko igo bono ekero twachete kuri iyo mugakone akaenda akanyora kuru Nakuru abu tware kwenda batwaneri twabogoti na ka probox twareta twaja kwaneria abantu gusonga igo mwari ko Gusii amagena kuru Nakuru bona Virginia inuga iga Gusii mwamenyete ngo ba connected go chigari Nakuru akaboro kinga abaiko yogali mbatugete chingo omumuro mwabo mugakanaro menyete Nakuru au nero turosereti chinchira akatoro kyabakori abarimi agataho tubaneri ninu mwari kwenda muyoyeri gose nero liko batumye nintu tware kwenda twawi twareta ekero taranyorega ro sekero wagakomboiro omundu igaro gotebirite iyo kwatumana omundu yo kubangira ku chibox automat smart line siga mona yo isigare za smart line now ku stage nareta na chakapona bona Virginia kwa igwire esto yago gari sensemo chia ema nakikwanya ate customer chia customer yaringe gasengo ngunare kweta nabatebya sengotoka abandi kwa bagotebyo bakobera kwa bairira guchichinduka cyane esaba
ari wonsereria no murebirio koletwa asore ni getaseni kia Ndizi TV astogotarera abonsereria imena isiko yorgongo rwa Gusii ningo to gusangana barabo omuganobo imeyesa bari yabo yobonsereria asebagotarera na kibachagete michando kibabere bagwetera nabo igo batasemia cinjira kinya cyo gukinya obonsereria igo omwanchi murigereria ngo irari bagerigaria bene gukwarigania ase omuroberiga no koletwa asore na nche Frida Kerubo keritkoria Alamisi ensa eyamone nusu ya margoba omwanchi muri karansa oike kinga kitoko merana no monchireria oyamokuru gaiga daraja 2 uyogoterera na kiachagete obonsereria bwaye ningi kiagerete akaimuki egetambukero kyogochaka obonsereria bwiga ningi kiagerete akachora enseme yiga ase okobeka obonsereria bwaye omwanchi muri tobasokuska tobasakonyegera kenda gotobwatia asinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara witra Ndizi TV News Digital na baga sinsemo ya YouTube na bagotonyara witra Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyara witra www.ndizitv.or.ke omwanchi muri atiangalia ni omoncho ya weli tukolia lero atoerere na kiakorokwa na gaiga ngaitole karibu sana. Kwa majina naitwa Kisii ya Mutindi. Mi hapa ni daraja 2. Nafanya biashara ya mayai. Ase obonchererio bwiga bwawe lietakio boete. Gorate. Na kibokorokwa andi etakio eta sogotumeko obonchererio bwiga bwawe. Lieta ekorokwa Mumora distributor. Ngiki agato karoka Mumora distributors. Mumora distributor is a combination ya madieta liane ne lieta limugakone. Ndito awata nete ya tokaweka tokarosirieta Mumora. Mumora MU ni Mutindi rani Mora Morara. Biyake yima omwanchi omurigereria buna oiwete Virginia abatosemia ekero otete gochaka oboncherera bwabo kwariri elietali akubulire nabo kubwata elietali yawo nabo iberio mugako bose omwanchi obo mwalireta mwalibeka amo elinde mwarosia elietali oboncherera korinde Virginia ndi gwachagete oboncherera bwiga bwabo ena chageto mwaka 2010 dai gwachagete ona chagirete busonga ange tadiga abono mbete biasara Emma nektari arima ga mochari nona nyora taga nyumba kasini nino na chagirete kero kendo mwanchi muri anatete kumanya ubonchereri kibuwa chagete no buwa magena bwa chagete use nkwara kolete bonda keigo okamanya gucha ubuiga nanya gukara biasara binde nabyo binachagete ingi kiagerete ukaimuki getambo kero kyogochaka obonya bwa magena. Wakati nilimaliza college nilifanya survey. Nikaona Kisii town hakuna watu wenye wanauza mayai. By then watu hawakuwa wakijua mayai vizuri. Alafu sasa kwa wakati tunaandika business, kwa business hiyo ndio nilikuwa nimeweka. Kero kende ekero gwachagete obonchererio bwiga bwawo gwachageta ino mugako gose gwetenenere tayo bika. Mzee wangu ndiye alinianzishia the capital. Akaniwekea capital, akachukua loan. Akaniwekea capital ndio nikaanza. So tulianza pamoja. Biyake gima omwanchi omurigereria buna oigwete Virginia agotosemia ekero otete gochaka oboncherera bwabo noganite kibesa kurinde asensema yaye nigo abwaterente no mugakoye akaimuki getambukero gyo kuimuki elon elinde agachakera oboncherera bwiga bwaye konde Virginia gwatatebire gwachakete chinsemo kiri kya hema ngikiagerete nakyo oboncherera bwari ngasi chinsemo icho egaki biasara byarengi buyeigo asenge nchokonyora abantu baramanya amangana ya magena so yaringe challenge ngo musana yariko kwetwe kamagena no chitre 10 nawe kamutu na tati naenda nairera choteri ne chinduka kuchimwembe kuchijogo kuba introduce rende bamanye amagena nabo yaringe gasengo omete Virginia twabiri tugukwanira amagena kero kendo mwanchi muri anatete kumanya amagena yaye ngayo gocha kwa yarusi amagena ya engaki yitwa karusiri na kuru
Nakuru abaikuye babegete chingoko aso engakieyo Gusii ga mundu tayorege ne chingoko igo bono ekero twachete kurigi omogakwane akaenda akanyora kuru Nakuru abu no tware kwenda batwaneri twabugoti na ka probox twareta twaja kwaneria abandu bosonga igo mwari kurusia amagena kuru Nakuru bona Virginia inuga iga Gusii mwamenyete muba connected go chigari Nakuru akagoro kinga abaikoyo gari mbatugete chingo omumuro mwabo mogaka naro menyete Nakuru au nero turosereti chinchera katoro kyabakori abarimi gata utwaneri ninu mwari kwenda muyoye gosenero liko batumye nintu tware kwenda twawi twareta ekero taranyore gari usekero agakomboiro omonto egari ogotebirite iyo kwatumana omonto oyo okubangira gochichi box otoma smart line sijui kama unajua hizi gari za smart line nao ikurue stage nareta nachaka kwana bona Virginia kwa igwire esto yago gari stinsemo chia ema nakikwanyate customer chia customer yaringe gasi ngongu nare kweta nabatebia se motoka abande kwa bagotebio bakobera kwa bairira guchichinduka cyane obiya kigima omwanchi omorigere abuna oigwete Virginia agendete gotosemia nga nonya oigorete esto ya eyo konia amagena nigo ari gotara kurwenseme ye mogochia seyende elinda kwane kibuna oenyoreire chi customer bona Virginia ogaigora gari stinsemo chia em ogachaka gotari chi customer chigakonara nandi ngikiagerto kaimo kigetambukero kyogocha nende gocha gigasensemo ya daraja mbili no asa ari emi chando ya ringo parking gero go paki abandu ba municipal baje bagoteba kwa korera obstruction kwanyore gari kubwatu ase ngenjo parking yari yaringe michano alafu pone nyombega ke gabenge ibiasara bikakina bono kanyora nentakire ndisikwe town nyore nyombe nene naende ase parking yero abandu bakoche kwa babangira amagana bagenda bono ukarigereri kurugari ya sehema turuche biasara byakine bono nuganyetie otwara saga ngikiagera togachora saya ase ngenjo ya parking nero yaringe michando sana ase town yekero ku parking gari nabo kunyora no police nduka yana yaringe para diema abu mochari police baje banyoro begete probox para ikakando Kenya bagotebia undo takire ku parking bono kwasinyanga yuko be customer gotene no mugekira magana bono ngarora mbiya ndiyase ndi safe una igana bokuja kwa paki gare yao neba migu 10 neba migu bunengana kwatene ni gare nako bekira umusigo wake bagenda muno igwete omwanchi omorigere Virginia agendete gotosemia nga ekero ebiasara byagarete nigo arigetie ase abya erinda kweneki obokoreri obuyagocha ase chi customer chae kurinde Virginia ase ensemeri ya hema konyora bakona ire chi customer chae konyora chana ire ensemeri ekero kwanganyite gocha na chi customer chae chiali apeti bono na batebe tingu nganyande abandi ngabachi namba cyane bakonya kungakira tisimi but by then konyora bono customer chiri bari bakwira magana mange ngo bakobera iyo mbado ikuni affect sana wari ko bakobera kwa bairera bono aba magana makamake naona ari kwa chinamba naende ngabika risakara ko boro kinanganyira baje segete bono ukanganya gochaga iga daraja mbili nende nabo kwagendete koya amagena kuruna kurugose bona abantu bagusimba chite bakayigoka amaiso bagachaka gotuka chingo yona abantu bagusi kuno mwaka naro uri kurukwanya kimwa ari muri nakyakuru mutimu mwamu not mutimu mwamu kimera achagete gutuka chingo kasobunge ngachaka kwenda kuikuruboye ande customer ndeniro omurimi okarenya koe bona abarimi tukanyora abarimi bachakira gutuka chingoko lakini bado bari ko isanite demand abantu batayita magana bara abangi kubwa bari batugite chingoko igo bado dare ko isana bado nabo to kwenda isiko to enda kurigi nuko bwataniti n'abarimi abaiga bono bakoretera abarimi abekera demand yabeire bono kunya kurigwa nya kubona bori undete yo bwataniti nje kwanya kubona bori kwanyora umuntu gotabya segeta magana naro kwagenda asegeta magana naro kwanda kwani
Keke no mwanchu muri na tete kumanya amagena yabo na kioko yao ni keretie kemo gusoko ni rimeri amagena wono ngoni ulcer yani ni bulk ine customer chikasoma mbwate kuchakira magena 100 trays kuchigoro mundu na wago tebinde 1000 500 200 100 baga wale wenye wanaanza wa 50 bado ndo wape digo mundu na achata ke kiretie ke mara bako moneri Jagire bireti 20 20 go chigo kero kine na bokweresera umwanchu muri eli ukuriye disco gana tete kumanyana naki ndacha mu Virginia ngoye bireti 70 chibese iringa arangoneri ono iga igireti toko ni miine ulse ikero na mwana iri miine isikari ikero kwenda kuonia nduka na baba ni miine 20 kwanyora 20 asekereti use kwao ni elimo kwanyora miine 50 ikireti ingene edimorone yari kwa ni 15 asense moya goni goko bakobera gusembara bibagucha abange ngo bakobera uri ukunyora bwaterare nero na bakujuyi lakini abange no kubakobera kubaira situka cyangwa vizina bono mwanchu muri na tete komanya akera gwa chitega iga daraja 2 na kiboncherera bwabo bwabete ekero na chitena daraja 2 ya imechano yarengo kwanza ni chikasoma koje kumanyasa kwanganyire gochi naende kuwaelekeza pahali huko ile yarenge mechano lakini ngwachite with the time bachite bakanana bona na baba gocha bamaita magana gutoka segete agine mono ni simi ba utumia simi yana na bonti geteiga na bo usome namba kero kwanyorire mundi teiyo kwa some namba kwa ngake bizine na magana akienyeje ko ni gosina ye grade ama ina mono ngoni na ye grade lakini kero na nyonda ye kenyeji bado ngoni inde tatiga ye kenyeji ndali gutoka arama kero kunyora nabo kunyora chikireti 5 3 ekemo lakini aye grade ya sobungi iwo bono na ye grade na rongudiri na romono mbia mano sana umwanchi umurigereria sinye nchogendete gusangana into imeyo mu rubiri rw'esabari yo bonsereria kinga kitogendete gusangana Virginia kuruga igati nsemo cya daraja 2 unagendere gutwerera na kiachagete oboncherera bwaye kuri nditi toraso ase umutumo komokigo tokoirana ntokomanye amangi Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakira nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo kotonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turi nekirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kubwatekana nobonye boito bwege kigetambe asense mu yibinto byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tobwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo ntobwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chonsi boigo ntobwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes chi fuse circuit breaker conductors earth rods consumer boards power extensions fridge guards showers na lamp holders boigo ngo supply bare Nyamira Migori Kilgoris Homa Bay Kisii nechi semo chietanaine
nabugu tutarira ime yomucho Kisii asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gichigari Gusii twa kirisime ase namba enoti sano na ibere yemo Nyamira kabire enoti sano nemo Gusii enoti sano na inye enoti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Mbiyamana sana umancho murigereria sengencho gendete kubwatia umurubire igabwe sabari yobonchere nende mukwagenya asensemo ya kabere singa kito gendete gusanga nere Virginia korogega ensemo ya daraja 2 unagendete gutoerana ki obonchereria bwaye bure inyora asensemo cy'imitandao asensemo ya Facebook na bogo tubwatia gwetira Ndizi TV News Digital na bogo asensemo ya YouTube na bogo tubwatia gwetira Ndizi TV News asensemo ya website na bogo tubwatia gwetira www.ndizitv.or.ke. Bona Virginia wachirega igadaraja 2 kwagendere go supply amagenago kero kende chi customer nchi amentete go sensemo yago na kiyabete chi customer nchi amentete asinge njogona na chagete kore egaro na chite yanga nyora chi customer chi nyinge ichini chigo ndebinde tramagena mpaka yane ndati kunyara ono chikaja chikamenda lakini buna toko kwana yo biashara wona gambi customer wono chire Virginia ngwata tebinga ngochero bano wa supply watali ko chiduka ko irera chi client chao kero kende nimbyo gutumeka go supply gutumeka pipi use chi probox ba chiago go se ne cyane baga kigale cyinene uri utagitamagada mange no bongo muidera ne garenene ikerkendo mwanche muri naganye komanya no bonchereri obega bwa kogoreire kigali eki gose obonchereri obo bodi bobe nabwo bwangorerete gari kafaida kari watu ari kunyora gake ngaende wengi bakaenda bakangorere gari ona taka faida kari ngorosi nanya kwa kane wengi mutieni baka nakure ejendi nabe kuire myaka 5 myaka 3 umwaka inategemea nanya kwa kana ngora igana nyora nakushi lakini naona receipt chibesa kurwa sana mbiyabana sana umwanchi mulire bunigwete Virginia abatosemia ere ase obonchereri obwiga bwaye narigetie ekerengo ekemo kigukinyo obonchereri bwaye asengencho asensemo yaye na imugete gitambukero akaenda akagura egari iyo ekwarorobya egasi yaye asoko ene kibuna oikerire chi customer chaye ase chinsa chigwendete nabo igokwena na obokoreri obya korinde Virginia wono kwabere kugo supply amagena yega kwabere gokwena na amagena buchiasi chi customer kerekende asensemo yabona kyubonchereri obwiga bwabo bore bonchereri bimbori bobe ngokonya bore especially ekero kwanyorire chi customer abo kunyora kwao ni bwangu faida ye biashara ebinenge faida enge sana bona gutaka kwao ni amagena mange nari kunyora faida bona kero kunya koncherera yo kunyora wanyorire chi customer chi nyinge uko ni kobe iguru ka faida nari ka komenda igo umwanche muri abuno igwete Virginia abatasemi nonya obonchereri bobwate efaida enge nigo gwenderete bwetume elinde oene kinga gwaikire ekerengo keri oganitie korinde Virginia nigo kubwate sia sobonchereri obiga bwao obonchereri obuni mbwata bamura ndigete abo bakungonya ku irera chi customer ase kero lidio ko irera chi customer amagena nabora nyore kero kende limu apageti kwanyora atekire ase customer chawo ngo irachire ali atekete gosena kiyogo chiwakara ekero ngwirera chi customer ali atekire nchira kugenda tukonjori twabekera customer giture cyabo ari ategete twanyirani naja nakonya abananchi ngo bona n'ecyusa cyenze asengenjo amageno ro cyagusarika bwangu ono ndo kunyara kugacha ari ategete bunaya ayategete aya tukwatira customer babona jigo riri inze aina nabara banyora proteins
wangonya in other way nanyora kafaida gake yani ndo kunyora chibesa chicha kwa wegeto lakini ngoida na chirenga ayande naro agusarika kwatuguta aso bonchereri obwiga bwabo buna bonchereri bonde bwensi ndomete imechando nero rabantu bagwetera ayabuna omonchereri okonia magena imechando kiri gwetera nara itire imechando itarimeke uno mwaka 2018 na nyora chi extent chigobwati igarobe getamagena ichire yagu watamagena magena ayo abana inchi bakero banyorire gare yagure baira magenons bagachikireti gare kwanyora yatigaire gusa bona chibesa chiri kwatumite kugura magenari cyarera kuru tutebe problem ngero tubwate nyingi nere ubo ibi mboro lakini ubo ibo ko ba careful especially na bokurire customer kuibira no chire creative abu kwara chira sana bona abu takire kwa ba careful kwa digireti kire customer buna kwa mabangira magenari lakini problem ere mini nanyorira se biasara ebyo accident akero okurigereria uboncherere bwirisa no boncherere boli bwe town nakyo kobolenga of course nanya gukora ga sidisabu lakini disabu bono ase biasara ebi ndiro cyose mbibe buya sana asenge njori sabu kunyora kinyenjiro kinyinge and varieties bono kunyora omuntu agutaka magana bunari akienye yabe kabira tatu na population risabu erinze igo bono the number of trees around risabu ndo gukombe na town ni population iri igoro na nyeni njiyo nyeni ne chinge bono omuntu agora kasukuma ka 20 oseri na goria 50 umenda na magana abere uburukanyi marogo bori ubukima igo bono risabu na town difference ero enene ngi kegerete ogendete gwetuma aso koncherero bwegagwa ono sababu yeringenderete na sengenjo ningwate chilon gwakana kiro mutieni kwanyora loni bangi na kudai igo bono tabo getie ndorigi iro ni yo konyora mambigare ya chira iro ni ya iro bebe ya chira ya chira gari igo bono takire kwetuma kwanyora kwabo kasa 12 kwasoka gwendani baka side sta bogere nagenda Nyamira kwa digi customer najura nyare ku kwakana bakorie kasi kwakana neroni kwakana labane fi and moragere and uko nyaba na inchirende banyore proteins asinale na igule gabo kwa kunirenga asinaro kwenda kwa supply kero manchi muri na tete komanya nsemo kichirio go chigoika go supply like for now go supply Kisii County yonsi na supply Nyamira County Migori County na Omabay ichibono na cyo county na kunire kero kene chi customer chabo gwate specific yo kwenda wa supply go so kwenda kwanya gutari nimbwate chi customer goirera bado na bokwenda naende kwa digi chi customer chinde lakini mostly nchengo ile kana na ile yoda customer go kwa kire siminta itamagena 100 unabona na ro kwa kiro tagete kuiriro keroka ono yabuna toko kola mbike muimu kera ritu kwa supply go sino kwata ma tukali specific go kera ritu go supply no unless you nyore magana ire kera idre bono na butoko kola like 2 days and ayandacha nacha go supply nenda ayandacha koro bado na kuru koiko bono yana kuru acha kaba make bono ndari ko isana una bono ayanaru seti Kiambu basa kuru kwa anene mono aye si client ya uchichi ko koletera magina ne ko ruchinse mo chichi ya Kiambu ngwenda goriki ngwenda chiro nari kwenda chiro bunatika na boko nyora babegita magina aba ikoyo asobo bakorire gasingiye sana batukonyire nsenge njegera ukuri like isiyoka doko isanige magana igo bono mostly kunyora to kwenda Nairobi twenda Thika twenda Wangike twenda Kitengera yani ukwenda so kunyora magana so bunge igo bono egento nare guteba buna itu aba Gusii tware ko ukoromuki aso kubeka chingoko indimandi nero
wate birengo ndole bakase chiro kwanyora lya bekirense kwabura nakyo kara kwa manyanga igeneri bisaligeti neri yabi sura nero ukurigereri una alia sarigete kera sarigete kunyora kala imebadilika imekuwa aishine hiyo unajua imekaa alafu sasa wenye wanakupea na bantu bari reliable umaite magena abo ndari kumenya unangwa kire customer iga mambingo jande agukusangireria magena kwanyora magena na indi magena tayo Kenya mangi agusarika une chingoko chikubika magena ndero na mambi inde umuremi atagetaoni anyore ndagira kuja kwa chingoko wenda kunyara bugacha magena yumutini umugima notarires lakini mbayo babwate besa nyingi ukunyora atakira ni bwangu agorere chingoko ndagira ayibuna umuncherere bwa magena kwa bere ko kwa ruboncherere bugasa amatukamanye ase amatukali yabosi ngyoga nityo chukikira asa amatukabosi ndaite kwanza kucha gukora biashara byo kutuga chingoko na tugeterimo kuonera kiroka na tugeterimo chingoko back 2013 nganyore biashara ebinebiya one challenge ya mbere to ni rina menye tutaunia chingoko tugeteka abakori kasi kwari ko mukori kasi ugo korera rero mambi kwa giresi mugate mukori kasi ta iyo ono mete chingoko chirichita gete obero throughout ono with time itage timbwate ade kunyora chibesa ngore broad town yanga beke chingoko ngonya abantu bagusi inere tangeti ya nembwate ase ngejoy kasi ye chingoko yana magena na korere foro nimbwate experience ekero na abegire chingoko echa magena kingorusiororo market ndekumara abongo bose mikiora argochi asomoncherero uri gochaka omoncherero bona iga bosori bwatekerengererio kigotire chako omoncherero ubonjereri no bukomo bori rice igento kero takiro akechisabu chao for example ekero kunyora kwa korere biashara kwa nyorire faida ye chisiringi chirubwibere dota komenye obugima buri iguru kubwati kusachirio kunyora for example ekero kwa nyorire chirubwibere useisatu kwanyora matumisi yawo achire 10,000 igobone minute ebiashara yani ebese ukuri ni ya capital ekero kwa rire capital mbere biashara bikuku igobone ekero kuchaka utakiro manye uno gutumia chibese chao che biashara another thing ebiashara utakire kwa remereri ekero kwa igure biashara ebinya by the time uje kunyora chi customer it will take time utakire kwa patient yani kwa remereri na ndio kunyara kutokwa biashara mbia mwana sana umancho muri yawe getasenekia Ndizi TV ase okobana into kurutoka chagete umuroberiga uikabonega tuabe toikire omwere no basemeria kwa nebuna banyera kwa bakogwa esemya bona umoncherere Virginia aereire osabaria yo boncherere emichanire ipire abo ibo obasemire chinjira chinya chogokinya ebyasara byabo boika e weekend astogotarira aboncherere bande erinde batomanye oboncherere wabo nabego tuesemie amangege ndra kutupatia asinsemo chimichandao asinsemo ya Facebook na bagotonyara witira Ndizi TV News Digital na bega asinsemo ya YouTube na bagotonyara witira Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyara witira www.ndizitv.or.ke ile tariane Frida Kerubo tebambia mwana sana